Paneme käed kokku, ikka elame kaasa ka, eks ole ju! Thank you.
See tüdruk teeb läbi. See ratas on siin. Mis te nüüd teete? Lähed, ei lähe? Ma lähen. Mis sa rataga ei lähe? Ma lähen ujuma kõigepealt.
siis paned käsid siia. Siis ma ei liida. Kuule, tikka, et rattaga sõida. Siis see number, mis nüüd läks seal, sellega on eraldi teema, kustutada ja nii edasi. Ah? See, mis nüüd läheb alles, see on eraldi teema. Mis on William teada, et on nüüd startnud. Priit, püüa puur kinni! Puur püüa kinni! Nüüd on vaja ait tagant poolt noppida, muud midagi. Ja kõik, kellest mööda saab, seda oled edestanud. Mingi 16 minti üle. 16.20 äkki. Jah, 16 minti.